วัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะCNBC วันนี้มีเรื่องราวความร่วมมือระหว่าง CNBC และสถานีข่าว Money Channel ของตลาดหลักทรัพย์ค่ะโดยทั้ง2สถานีนั้นนะคะเป็นสถานีโทรทัศน์ข่าวและเศรษฐกิจค่ะและการจับมือกันในครั้งนี้นะคะทาง Money Channel ได้ไปซื้อรายการ Managing Asia ของทาง CNBC มาออกอากาศค่ะรายการนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะคะและนักลงทุนจะได้ประโยชน์อะไรกันบ้างวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ดำเนินรายการของ Managing Asia คริสติน แทนค่ะ When we do a show, we do it right. We're one-on-one with the most successful business leaders in Asia, people who have turned companies around, success stories you can learn from. That's what Managing Asia means. Well, Christine Tan, thank you so much for joining the show. It's a privilege to have you here with us. Tell us what brings you here to Thailand. We're here to Thailand to launch Managing Asia, to be aired on Family Know-How, and we're very thrilled that Family Know-How has chosen Managing Asia as one of the programs to be aired on its channel. Can you tell us a bit about Managing Asia? Managing Asia is actually a program which talks to CEOs and business leaders about how they think, about how they decide to make tough decisions, about how they manage their people, about how they inspire and motivate their staff, how they do turnaround stories. So that's always interesting to people who want to watch the show. ค่ะก็ถามคุณคริสตินนะคะว่ามากรุงเทพมาเมืองไทยครั้งนี้มาทำอะไรนะคะเขาบอกว่ามาลอนช์ตัว Managing Asia ทาง Money Channel นั่นเองนะคะถามว่าคอนเซ็ปต์ของโชว์เป็นยังไงคอนเซ็ปต์ของโชว์นั้นน่าสนใจมากๆเลยนะคะคือเขาจะไปสัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูงผู้บริหารระดับชั้นนำนะคะในภูมิภาคเอเชียแล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะไปดูแนวทางความคิดในการบริหารงานไปดูทุกๆเรื่องราวนะคะทั้งความสำเร็จและก็ความล้มเหลวเพื่อที่ว่าผู้ชมนั้นจะได้นำแนวทางนี้มาใช้แล้วก็ตัดสินใจเอาไปบริหารธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการลงทุนนั่นเองนะคะ You've been the host of Managing Asia for 6 years now. What is the most challenging thing interviewing the top leaders, CEOs in the region? The most challenging is to get CEOs to answer the question. Most CEOs are trained, are very well trained in terms of how to answer the questions with media. They have rehearsed answers for every question. My job is to draw them out. I find the most engaging CEOs are the ones who speak from the heart, and that is something no media training can ever give you. The other challenge basically is that most Asian CEOs are very shy and they're very reserved. So getting them on to appear onto my show is another set of challenge altogether, but I hope that will change soon. How do you get them to open up? What's the tip? The tip is to do lots of homework. You know, when you show a CEO who you've never met before, that you've done your homework and that you're well informed, you've talked to analysts, you know everything about his company and how he runs the company, he's impressed. Or I hope he is. And he's able to be more forthcoming in his answers. You've won half the battle. The other battle is to come up with questions which are clear, concise, and to the point. I see. ค่ะก็ถามนะคะว่าคุณคริสตินเนี่ยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ Managing Asia มา6 ปีแล้วนะคะสิ่งที่ท้าทายที่สุดในเรื่องของการทำงานสัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเขาก็บอกว่านั่นก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ผู้บริหารนั้นพูดจากใจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าผู้บริหารระดับสูงเนี่ยส่วนมากจะมีการเตรียมในการตอบเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เขาเปิดใจและตอบไม่พูดในสิ่งที่ได้ rehearse มาเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการที่จะทำให้เขาเปิดใจเนี่ยทำยังไงเขาบอกว่าส่วนมากผู้บริหารในเอเชียก็รู้กันอยู่ดีนะคะว่ารู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นคนที่ขี้อายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องทำการบ้านถามคำถามให้เคลียร์นะคะถามถูกจุดก็จะทำให้เขารู้สึก impress ประทับใจและในที่สุดก็จะเปิดอกนั่นเองนะคะ Have you had a chance to speak to top Thai executives? Yes, I did. 2 years ago, I interviewed 4 of them when I came to Thailand. One of them was Chumpon Nalamliang of Siam Cement. The other was Chat Siri, Sopon Panit of Bangkok Bank. Of Bangkok Bank. The other was Tochira Tirat of Central Retail. And the other one was Kun Kanuk of Thai Airways. Wow, all the big players in the country. All the big players. When we come, we make sure we have an impact. We target the 4 CEOs who really make an impact, who people are watching, who are business newsmakers, who really have experiences to share, who really have things to say about how they run their companies. In your opinion, how do you think the Thai management style is? Thai management style is a little bit different, I think, from what I can gather. I mean, CEOs are very passionate here about how they manage their people. The people are their resources, how they inspire and motivate their people, how they do that, how they take care of their people, how they look after them, their needs, and how they motivate them and inspire them, and how they get them
to do and to carry out the execution of their tasks. I think Thai CEOs have that element of reaching out to their employees, which I think is very interesting. ค่ะก็ถามว่ามีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้บริหารระดับสูงในประเทศไทยหรือเปล่านะคะเขาบอกว่าเคยนะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วก็พูดชื่อมานี่ชื่อดังๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณชุมพล ณ โรงเรียนจากทางสยามซีเมนต์ปูนซีเมนต์ไทยหรือปูนใหญ่นะคะแล้วก็ยังมีคุณชาติศิริ โสพลพานิชจากธนาคารกรุงเทพยังมีคุณกนกพิรดีจากไทยแอร์เวย์สนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านค่ะที่น่าสนใจนะคะแต่ประเด็นคือว่าเขารู้สึกยังไงต่อแนวทางวิธีในการบริหารจัดการของผู้บริหารคนไทยนะคะก็บอกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะเพราะว่า CEO ที่นี่เนี่ยมีความต่าง CEO ที่อื่นๆเพราะว่ารักในงาน passionate นะคะเป็นคำที่เขาใช้เป็นการบริหารคนแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการ take care บุคลากรได้เป็นอย่างดีนะคะนี่คือสิ่งที่ทางคุณคริสตินนั้นรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ Managing Asia is fast approaching its 10th anniversary. Why do you think the show has survived this long? Well, the show has become more relevant over the years. If you look at the past 10 years, we've been through the Asian financial crisis. There was the bursting of the internet bubble. There was 9/11 attacks. There was SARS. CEOs and companies had to make tough decisions. They've had to adjust. They had to make changes. They have to keep their companies relevant. It's during these tough times that CEOs show themselves. If you watch Managing Asia, you hear real-life experiences from CEOs. I call it a business survival kit. ค่ะก็ถามไปนะคะว่า Managing Asia ตอนนี้จะครบ 10 ปีแล้วนะคะจะมีการเฉลิมฉลอง 10th anniversary แล้วถามว่าทำไมโชว์เนี่ยถึงอยู่ได้ยาวขนาดนี้ 10 ปีนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยเราได้ผ่านอะไรต่ออะไรมามากมายช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะทั้งวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ยังมีSARS นะคะยังมีอีกหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้สัมภาษณ์ผู้บริหารในช่วง 10 ปีเนี่ยทำให้โชว์มีความสำคัญเพราะว่าเราดูวิธีที่เขาจะทำให้ตัวเองนั้นอยู่รอดได้แล้วก็เขาได้เรียกว่าโชว์ Managing Asia ถือว่าเป็น business survival kit นะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเอาละค่ะต้องมาถามคำถามสุดท้ายกันแล้วนะคะ Okay, I have a last question for you. Any tips that you would like to give to CEOs here in Thailand who would be appearing on the Thai version of Managing Asia called Managing Thailand? CEOs, they always have a ton of things to do. They have 24 hours on call, they have meetings, they travel so much. My tip to CEOs before they appear on Managing Thailand is to have a good night's rest. As simple as that. ค่ะก็ถามคำถามสุดท้ายนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มีการร่วมมือกันแล้วเพื่อที่จะผลิต Thai version ของ Managing Asia เรียกว่า Managing Thailand นะคะมีคำแนะนำอะไรให้กับ CEO หรือเปล่าที่จะมาออกในโชว์ของเรานะเขาบอกว่า CEO นั้นมีภารกิจมากมายหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดและง่ายที่สุดเลยนะคะคือว่าให้นอนหลับให้สบายแล้วเข้ามาออกรายการนั่นเองค่ะ Well, that's about it for today. Thank you so much for joining the show. Thank you, honey. Thank you. คุณผู้ชมก็ได้ทราบเรื่องราวของรายการ Managing Asia กันแล้วนะคะซึ่งก็จะออกอากาศใน Money Channel ค่ะติดตามกันได้นะคะเพราะจะได้พบกับผู้บริหารระดับสูงจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ในประเทศไทยอีกด้วยนะคะทาง Money Channel นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ค่ะ